Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şömine yapacağız. Hadi başlayalım. 2, 3 böyle 7 tane koyuyorsunuz. Yedi, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane böyle geliyoruz. Arkadaşlar hepsi 7. Merak etmeyin. Saymayı öğreniyorum diye bir şey yapıyoruz şu an galiba. Saymayı öğreniyorum diye. Bana öyle geldi. İçimden. Arkadaşlar bu şömine yapımı çok güzel olacak. Denedim. Çok güzel oluyor hatta. Böyle dolduralım bunları. Arkadaşlar ben sıra sıra andezit de koyacağız. Siz de böyle yapın. Böyle döne döne koyun. Sonra böyle boşluk kalıyor ya. Böyle buraya da andezit koyacağız. Ortasına kırıp buraya nether taşı koyacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar orada denemiştik. Oluyor mu diye. Denedim ben. Oluyormuş. Çok güzel oluyor. Sonra arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. 5, 6 tane hatta. 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar sonra bunun ortasını gene aynı şekil aynı 7 tam köşeleri üste gelecek. Aynı şekilde yine dolduruyoruz bunları. Arkadaşlar bence Survivor'da da yapılabilecek bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum. Tam ortası burası. Ve böyle sobanın soba yapıyoruz. Bildiğiniz arkadaşlar şömine, bakın bu nether taş olduğu için hiç sönmüyor. Arkadaşlar bildiğiniz şömine ya. Şömine ya. Arkadaşlar tavuğu yaktık yanlışlıkla. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.